Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа имҩаԥыргоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ашкол иалго арҵаҩцәа раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Ашәахьаҽны ауниверситет ахаҭарнакцәа аҭааит Тҟәарчалтәи абжьаратә школқәа руак. Зхықәкы макьана цқьа, иҟалап икәанызануа, макьана еилкааны измам, абар зегьы ацхыраара рыҭаны, ииашоу амҩахьы рхы ҳархап ҳәаны, убриоуп хықәкыс иамоу иахьа абраҟа афакультет цыԥхьаӡа арҵаҩцәа рхаҭарнакцәа зегьы ааны ишәацәажәарц азырҭаху. Хара имгакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнагараны иҟоуп амаҭәартә олимпиада. Уи аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы. Уаҟа аԥхьахәқәа зго аушьҭымҭацәа хәыда-ԥсада аҵаразы ауниверситет аҭалара рылшоит. Ушьҭа хышықәсоуп ҳаԥсуа университет имҩаԥнагоит, ареспубликатә, араионтә олимпиадақәа ирылахәымзаргьы, аԥсуа университет имҩаԥнаго олимпиадаҟны зхы алазырхәуа зегьы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа, хәыда-ԥсада ҳаԥсуа университет азанааҭқәа зегьы рҿы ирыдыркылар рылшоит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, гәахәарыла ирыдыркылеит ауниверситет арҵаҩцәа рԥылара. Гәында Ҷоуариаԥҳа лгәы иҭоуп апедагогикатә факультет аҭалара. Лара лгәаанагарала, олимпиада аҽалархәра ахәҭоуп. Ҳара иҳарҳәеит иҟоу, иҟами, нас еиҭа иҳәеит, дара уажәы олимпиада иҟалоит ҳәа иҳарҳәеит, убрахь сгәы иҭоуп саргьы сцарц, схы сақәиҭны исҭахуп уагьы сҟаларц. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.